Ayan guys, pang ulam oh. Laping. Ulam namin dito sa bukid yan. Marami yan dito. Maghanap pa tayo doon. Doon, sa Tara. ilog. Punta tayo dito. Dito. Ayan guys, daming laping. Wow. Ito guys oh. Sarap to. Sarap ito. Sarap yan, laping. Diba ito guys yung maliliit pa. Ay. Ito guys oh, maliliit pa. Iya. Ito guys. Guys. Uga, guys. Yeah, guys. Tunog. Ito guys yung ano, kurakdot. Kurakdot. Ido. Kurakdot to guys oh. Kunin natin, masarap din to. Oh guys. Kasama nito kami guys, no, nanggahanap kami ng mga laping. Tara dito tayo. Tayo, huwag mong tatamay ka ng humay. Ayan guys oh. Marami. Ayan. Kadaki. Ayun oh. Kadaki. Dito pa. Ayun sa ilalim oh.